Ɛni Linǧil d ccariɛa i d-inezzel Ṛebbi? Neɣ d taqsiṭ n umezruy i deg urant tedyanin? Neɣ d ddyana i deg yella nniḍam ilaq ad t-neḍfer? Taktabt Iqedsen mačči d ccariɛa wala d amezruy neɣ d tamusni, meɛna d taktabt n wayen ixeddem Ṛebbi akked yimdanen. Ɣef wayagi, Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d: "Lehdur-agi i wen-d-nniɣ d ṛṛuḥ akked tudert." Win yeddren d netta i ixeddmen ayen ilaqen di teswiɛt ilaqen. Win yemmuten ur yezmir ad yexdem acemma. Yeɛni Ṛebbi ittmeslay-d i yimasiḥiyen s ttawil n Linǧil yerna ixeddem ayen akken i sen-d-yeqqar. Lmasiḥ yenna belli yura tiṭ s tiṭ, tuɣmest s tuɣmest. Nekk a wen-iniɣ, ma yella win i wen-ixedmen cceṛ, ur ttarrat ara ttaṛ. Ma iwet-ik yiwen s ubeqqa ɣer lḥenk ayeffus, mekken-as lḥenk nniḍen. Ɛni tella lemgirda di Linǧil? Lukan ad nɣer Linǧil am tektabt n umezruy neɣ n tmusni, ur tt-nefhem ara akken ilaq. Meɛna, Ṛebbi d ababat, itthellay di mkul yiwen deg-neɣ. Ɣef wayagi, Ṛṛuḥ Iqedsen yewjed ad imudd i mkul yiwen deg-neɣ imeslayen-is ilaqen, ɛla ḥsab n tegnatin i deg d-ittɛeddi, liḥala-s akked lmeḥwiǧat-is. Ayagi, mebla ccek, ur ixulef ara axemmem n Ṛebbi yennekmalen di tektabt Iqedsen. Di lemtel, llufan i yesɛan kra kan n wagguren di leɛmer-is, baba-s ur s-isseččay ara aksum, meɛna asmi ara yimɣur, ad s-yefk aksum. Ababat-agi ur yemgarad ara d yiman-is. Deg wayagi akk, d ayen yelhan kan i yebɣa i mmi-s. Lsas n Tira Iqedsen d timmad n Yasuɛ Lmasiḥ. Ulamek ara d-ɣreɣ Tira Iqedsen ma yella rriɣ Lmasiḥ di ṭṭerf. Nettamen belli Ṛebbi yedder yerna yetteddu d mkul yiwen, ihedder d mkul yiwen seg arraw-is.